Okej, idag ska vi behöva prata om de här verben. Tycker, tror och tänker. Okej, لما أنت بزعبا زوم سلسته verb ወይ ድማ ግስታት ኣብዚ ዘለው tycker, tror och tänker ዝበሃሉ ቃላት ንዕኦም ከመይ ጌርና ንጥቀመሎም እንታይ ክትርጉሞም ክሪኦ ኢና ብዙሓት ሰባት ኣብ ኣጠቓቕማ እዚኦም ጌጋ ስለ ዝገብሩ ኣገዳሲ ኮይኑ ስለ ዝተረኣየኒ ድማ ምፅኦ ዘለኹ ማለት እዩ ክትፅሕፍ ከለኻ ክትዛረብ ከለኻ ክትፈልጦም ድማኒ ኣዝዩ ኣገዳሲ እዩ ኦኬይ vi börjar med ordet tycker በመጀመርታ tycker ዝብል ቃል ክሪኦ ኢና När använder man ordet tycker? Maasin antikamollo is tycker ዝብል ቃል maasin antikamollo. Jo, man använder ordet tycker när man ska säga sin åsikt. Åsikt ማለት ርኢቶ ማለት እዩ ሓደ ሰብ ርኢትኡ ክህብ ኣብ ዝደልየሉ እዋን jag tycker ኢሉ ክጅምር ይኽእል እዩ Jag tycker att Sverige är ett fint land ንኣብነት ከም ርኢተይ شودن حنتي تزبط هاجرة نابلت كاليت أبنت وي كاليتي زعبا وي كال نتبيازيا tycker om كابت tycker att ترجمه يفعل عليه حدا يكون tycker om betyder att man gillar om jag säger jag tycker om då betyder det att jag gillar Tycker om ማለት ምፍታው ማለት እዩ ወይ ድማ ኣብ ናይ ስቨንስካ ሲኖኒም ይላር ወይ ድማ ምፍታው ወንሱ ማለት እዩ ሓደ ነገር ኣብ ትፈትወሉ እዋን tycker om ኢልካ ክትገልጾ ትኽእል ኢኻ jag tycker om honom eller henne ንኣብነት eller dig jag tycker om dig ፈትዋየ ወይ ፈትወካየ ወይ ፈትያ ትብለሉ እዋን ትጥቀመሉ ማለት እዩ ስለዚ jag tyckerን ወይ ድማ tycker omን ሓደ ትርጉም ዘለዎ ይኮናል om زاتوا كالت تركم تهبالا معناته قطر سلسته tror زخا كالك قالي man använder ordet tror när man inte är helt säker tror ማለት ይመስለኒ ማለት እዩ እርግጠኛ ይኮን ከም ኣብ ተዛረቡ ዘለኻ ምናልባት 80% እርግጠኛ ትኾን በር 100% ወይ ድማ 150 እርግጠኛ ኣብ ዘይትኾነሉ እዋን ትሩር ኢልካ ትጅምር ማለት እዩ ገለገለ ኣብነታት ትጸኒሕልና ንሪኦ ኣብዚ ዝመጽእ ገጽ ብድሕሪኡ tänker på ማለት ሓደ ነገር ክትሓስብ ከለኻ ብዛዕባ ሓደ ነገር እዩ ንኣብነት jag tänker på min mamma እንድሕር ኢለ ንርእሰይሲ ኣደይ ሒዛቶላ ማለት እናተያ ተሓሳስባስ ብዛዕባ ኣደይ ይሓስብ ኣለኹ ማለት እዩ Jag tänker på mitt hemland እንድሕር ኢለ ብዛዕባ ሃገረይ ይሓስብ ኣለኹ ስለዚ tänker på betyder att man funderar ብዛዕባ ሓደ ነገር ክትሓስብ ከለኻ tänker på ትብል ማለት እዩ tänker plus infinitiv እዚ infinitiv ማለት verb ማለት እዩ እቲ ኣብቲ ሱር ግሲ ዘሎ ማለት እዩ ድማ ኣብ ግሲ ዘሎ infinitiv ዝበሃል ከም ኣብነት tänker prata tänker ilkas verb ወይ ግስ እንድሕር ኣምፂኻ ካልእ ትርጉም ህልዎ ማለት እዩ ማለተይ ካልእ ዓይነት ኣገላልፃ ይገልጽ ማለት እዩ tänker ኩሉ ምሕሳብ ማለት እዩ ግን tänker prata እንድሕር ኢልካ ግን ክዛረብ ይሓስብ ኣለኹ ወይ tänker studera እንድሕር ኢለ ከመሃር ወይ ከጽናዕ ይሓስብ ኣለኹ tänker läsa እንድሕር ኢለ ከንብብ ይሓስብ ኣለኹ ወይ ከመሃር ይሓስብ ኣለኹ ማለት እዩ ስለዚ ተንፍልልያት እንታይ ኣዝያ ክንሪያ ዘለና tänker på ብዛዕባ ሓደ ነገር ክትሓስብ ከለኻ ጥራይ ክትገብሮ ይኮንካ ትሓስብ ዘለኻ እንታይ ደኣ jag tänker på min mamma እንድሕር ኢለ ብዛዕባ ደይ ይሓስብ ኣለኹ እምበር ዝገብሮ ነገር የለን እንድሕር tänker ምስ verb እተዮ ግን ሓደ ነገር ንኽፍጽሞ ሓደ ነገር ንኽገብር ይሓስብ ኣለኹ ማለት እዩ ስለዚ ተንፍልልያትን ቀሲልና ደጊምና እንድሕር ኢናን ክፍል ክርዳናን ኣብዛ ዝመጽእ ገጻቱን ገለ ክንብልና ዛረቡ Och nu ska vi titta på de orden som vi redan har pratat om.
ሕጂ ድማኒ ነቶም ኣقዲምና ተዛሪብናሎም ፀናሕና ቃላት ደጊምና ክንሪኦም tycker att ድብል ቃል ክንጅምር ኢና vad betyder tycker att och hur använder man det tycker att እንታይ ማለት እዩ ከመይ ጌርና ኢና ክንጥቀመሉ tycker att åsikt እዩ ዝገልጽ åsikt ከምቲ ኣقዲምና ክንብል ፀናሕና እንታይ ይመስለካ ንዓኻ ማለት እዩ ማለት እንታይ ርእይቶ ኻናትካ ወይ ናይ ዝኾነ ሰብ ገለ ኣብነታት ክንርኢና jag tycker att boken är bra jag tycker att boken är bra جي كم تعزبتي وكم رأيتي تمزحك تصبقتيها يزل زلهم مالتي تزاور من قدي jag tycker att Zlatan är en bra spelare كم تعزبتي Zlatan تزاوتي كويسو هذا نفع تزاوتي يبلع لهم مالتي زين ناتي رأيتي ስለዚህ ሆነ ድማ jag tycker att ኢለ ጅምር ማለት እዩ ብድሕሪኡ እቲ ሱብጀክት ወይ ድማ እቲ በዓል ቤት ዝበሃል የቕርቦ ማለት እዩ ሳልሰይት ኣብነት jag tycker att läraren är bra ከም ትዕዝብተይ እቲ መምህር ወይ ከም ርእይተይ እቲ መምህር ንፉዕ እዩ ወይ እታ መምህር ንፍዕት እያ ኢለ ኣለኹ ማለት እዩ jag tycker inte att Migrationsverket gör ett bra jobb Jag tycker inte att Migrationsverket gör ett bra jobb. كم رأيتي Migrationsverket وإدما Migrationsverket بصراحة يسرح نزله. لذي jag tycker زبل كم رأيتي كيرنا كن حسب لنا ناتي رأيتو ويهان tycker طويل أتو رأيتي مالته. بدحرة tycker أت زبل بدحرة እቲ በዓል ቤት ከነምፅኦ ንኽእል ኢና ማለት እዩ ብድሕሪ እቲ jag tycker att ዝብል ብድሕሪ እቲ ሱብጀክት ከነምፅኦ ንኽእል ኢና እንድሕር ርኢናዮ እቲ ሰራርዓ ቃላት ወይ ኦርድፎሊዮ ዝበሃል መን መፂሎ ድሕሪ እቲ tycker att እንድሕር ርኢናዮ እቲ በዓል ቤት ይደሎ ማለት እዩ እታ መወዳእታ ኣብነት ግን ብዛዕባ Migrationsverket ወይ ብዛዕባ ሚግሬሽን ትገልጽ ግን እታ ኢንተ ዝብል ቃል ኣበይ ከም ተኣቱ ክንሪኣ ንኽእል ኢና ብኸምዚ ኣገባብካ ዝተፈላለዩ ዓይነት ኣብነታት ክንሰርሕ ንኽእል ኢና ባልና ማለት እዩ Om vi tittar på den här bilden, det här nazaselen det här inne, nazab yaman zalana i politikernyat. Där har vi vår statsminister Stefan Löfven, Abu, nej Sweden, Adama minister allo. Och det är politiker som står och pratar. Politikernyat domani, då vill de mizar och lomar. Här är det väldigt vanligt att man använder ordet jag tycker när man ska säga sin åsikt. Alltså det man azilumud utom politiken hade. Jag tycker i de kujumuru där kan lumud EU ማለት ማለት ዛባሪ ኢቶም ስለ ተዛረቡ ዘሎ ማለት እዩ ወይ ዛባሪ ኢቶም ስለ ተዛረቡ ከም ኣብነት ክትከውን ገለ ስእሊ ምታን ከለውን ናይ ሌዛ ስለ ሪብያ Och sen ska vi behöva prata lite om tycker om eller gillar ta dhirna nzarabella hani tycker om haji jag tycker att ikona nzarab zaman tara jag tycker om mamma jag tror för det ligger på just det så jag tycker om betyder gillar tycker om malet mafta malet بحثر زباله تركم jag tycker om te أنا شهي بفضي jag tycker inte om Zlatan أنا نزلاتان وين زلاتان إبراهيموفيتش أيفتواني jag tycker om Stefan Löfven أنا Stefan Löfven وين ماني نايزهاجر كأدام المنستر إفتوى إزلنا إنان بزلنا مالتي ስለዚህ ተጣውሙ በخمس አገባብ እንተ አበይቲና ያለና ድማኒ ሪና በخمس አገባብ ዝተፈላለዩ አይነት ቃላት ክንማሃር ክንጽፍ ንኽእል ኢና ማለት ነው tror
hur använder man ordet tror? Och vad betyder det? Man använder ordet tror när man inte är 100% säker. Det vill säga att man inte vet till 100%. tror ዝበሃል ቃል እንታይ ማለት እዩ ከመይ ክንጥቀመሉ ትሩር ዝብል ቃል ልክ ከም ይመስለኒ ማለት እዩ ማለት ሚት ካብ ሚት እርግጠኛ ኣብ ዘይትኾነሉ እዋን ትጥቀመሉ እዩ ምናልባት 80 ካብ ሚት እርግጠኛ ትኸውን ወይ 70 ካብ ሚት ገለ ማለት እዩ ኣነስ ከምዚ ይመስለኒ ክትብል ከለኻ ማለት እዩ ሪት ማለት ሪኢቶኻ ኣይኮነን እዚ ግን ሓደ ነገር ኣሎ ንዓኻ ከምኡ ክትገምት ዝገበረካ ነገር ወይ ምናልባት ሰማዕኻዮ ሕጂ መሲልካ ኣሎ ወይ ከምኡ ኢልካ ዝነበረ ሰብ ኮይኑ ክስማዓካ ክእል እዩ ካብ ሓደ መፀ ዘይኮነስ ምናልባት ስምዒትካ ክኸውን ይኽእል እዩ ከምኡ ተረዲእካ ኣይኮነ ምናልባት እንታይ ትናቴስ ክፍታ ምስ ቲከር ከይንሓውሶ ማለት እዩ ቲከር ናትካ ርእይቶ እዩ ተረዲእካ ዘሎ ነገር ማለት እዩ ትሩር ግን ግምታት እዩ ሚት ካብ ሚት እርግጠኛ ይኮንካ ማለት እዩ ምናልባት ትፍለቱ ድሕር ቀሲልና ርኢና ክርዳእና ማለት እዩ ገለ ኣብነታቱን ክንወስድ ኢና Jag tror att hon heter Zahra. Jag tror att hon heter Zahra. Zahra är shma مثلني. يزبط زلو. Jag tror att Zlatan bor i Italien. Jag tror att Zlatan bor i Italien. Zlatan ab تراني يقمت مثلني. رجعت يكون ميت خميت يكون. Kommer du imorgon? كتمثل هتصبح؟ Jag tror det. يمثلني. ويمثل خون يمثلني مالتي. ميت خميت كن رجعتني يكون كان مالتي. لازم تايلنا true مالت man vet inte till 100%. ميت خميت رجعتني أبزيت خون الأوان مالتي. Ordet tror har också en annan betydelse. Eller det kan betyda något annat. إذا تروس بالكال كانت ترجمه كتلوات خالية. كابزو تصيل كمارة كابزو خن بتصحنا مأمان مكون خالي. Om jag till exempel säger jag tror på Gud, då betyder det att jag är följare, att jag är troende. إذا tror till بالكال كانت ترجمه كتلوات خالي. كابزو تصيل كمارة كم مأمان مكون خالية. أنا نعمل أمني عند هرك بالدلة jag tror på Gud ويد ما يأمنك عند هرك بالدلة jag tror på dig يأمنك لذي كالت ترجم كم زلواون أبكن متنتوه كابزنا يلوم أنت أرسنا وتصيل كمالك tänka مالت بأمره حسبه نجارات tänka يبحر ويدما tänker نحرا presens كوينو مالتيو tänka på betyder att man funderar på något tänka på مالت نحر نجار كتحسبون كلها مالتيو حجنا بنت tänka på jag tänker på min son نحريلا jag tänker på min son نحريلا نبزع ودي يحسب الله مالتي ويد من ودي يحسب الله jag tänker på Eritrea نحريلا نهاجري ويد من إرترا يحسب بزع يحسب الله jag tänker på framtiden نحريلكا بزع متى يحسب الله ورح أنت تقبلوا نجارات يلن جن تحسب الله تراي تحسب هذا الله نربز تجنو أكان نجار كمان خل ويحل نجار تجني كلوت له تخل وين بزعوس تحسب الله مالتي زنتاي tänker på jag tänker på dig inte حريلا بزعوا هاي حسب الله مالتي بزعوا هاي tänker plus infinitiv gen tänker مس infinitiv مالت تاب قص زلو اب بزحت وان مس تحقق قص تحيز تخيل كون خلي
نابنت jag tänker flytta till Stockholm. إذا جن حدا بلاني مالتي حدا شبوت بلاني حسبوا له زلخسي بزعبا ستوكهولم مخادي ويدما بلان قبر الله يحسب على ستوكهولم فليت تخبر ويموف كقبر كجاز. Jag tänker köpa ett hus. جزء يحسب على تفل اللي يندحرينا أبت حدا تنكر بو ينيرو تنكر بو هذا اللي كم تابس إن رأزل نقول تحسب راح هذا لا كوفيلا مالتي مرز هون مدبي بلا راح بزاوم راح تحسب ذا لا مالتي أبت خال أجن حدا تشوب زهون مدبي له أبت حسابسي حدا كجبر استحسب أنا قال له سلماني جزء حسب له وين ما نستوكهولم كخيد بلا له وين ما كلام مالتي ስለዚህ ትፈልዩ ቴንከር ፖን ቴንከር ምስ ኢንፊኒቲቭ ምስ ቨርብን ትርጉሙ በበይኒዩ ማለት ነው ሓንቲ ስራሕ ክበኩም ኣብቲ ኮመንት ጽሕፋ ማለት እዩ vad tänker du på nu ታይ ትሓስብ ኣለኻ ጂ jag tänker på ለበልካ ሓሙሽተ ዝኾነ ኣብነታት ትተሓስቦ ዘለኻ ጽሓፈና ክሪኦ ማለት እዩ ይስተፈላለየ ሓሳባት እንታይ ይሓስባሉ ዝተፈላለዩ ሰውን ክሪኦ ማለት እዩ ከለና Här har vi en till uppgift som vi behöver jobba med. أبزي حنتي كاليتي وكاليتي تسرح لاتنا نسرح مالتي vad tänker du göra i sommar تبل أبسامر ويبكلمتين تاك تقبري مدبكا ويلما تحسب كتقبر أبزي دمان لك كابتا قديم نازل عني أبنتاتنا قبرنا تسخات تقبرو نقر أبت كومنت تسحفكا كلت باب حمش زخونا سرح اللوها مالتي تاقم زيادة نحن زيان نزي عندما كمان كابتا قديمنا تصحفني كما قلنا نتصحفن خلينا بزم مالتي vad tänker du göra i sommar اوكي بارنا لو ما انت سنبرت مرتنا بطعم اسيو حصير نيرو ግን ኣገዳሲ ኮይኑ ስለስተራየኒ ሕዚ መጽእ ዘለኹ ስለዚ ኣብዚ መጽእ በኻለ ኣርእስቲ ካልእ እውን እንድሕር ንስኻትኩም ዝንዝን ኣለዎ ክመጽእ ኣለዎ ዝንዝን ብርጣዕና እንድሕር ኢልኩም ኣብ ኮመንት ጽሕፍኩምን ከከምቲ ዝጥዕም ጌርና ክንሪኦም ፍትኒና ስለዚ ያቕኒለይ ኣብዚ መጽእ በኻለ ክሳብ ንራኸብ ሰሰናዮ